singna on·aha, ianona re·bae Isolni nama kattarangko aganna, aro andake iano dakgipa namgipa ma·parang rake kamko ka·na nangenga, bi·anirangchi an·ching kam ka·na nangenga, aro andake an·ching ia Saitanni kam ka·maigiparangko warachakna nangenga. Maina family role identity-rangko gimatna Saitan da·alo namen kam ka·enga. Uni giminsa an·chingoba da·ororode jikse kamgiparangko nikatenga, turarangoba nikenga. Chadamberang mikchaenga, ka·saenga, unide bia ka·engaha, ma·parang lakni lak tangkarang koros ka·e bia ka·atenga. Bia ka·ani ja·manode, bilsisa ja·manode, amika amikade dingtang dongengjokna, amika amikade galrikjokna, family identity-ko destroy ka·enga Saitande. Haida ia me·a me·chik ia jikse ong·enggiparangde dakna sikjaengaba donga, indiba Saitan uamangko influence ka·enga. Maina ia nokdangni identity-ko Saitanara gimatna kam ka·enga. Isolni me·a me·chikko nangrimate nokdang ong·atgipako gimatna gita Saitande rake kam ka·enga. Uni giminsa ia LGBTQ-rang a·gilsak gimikkon da·ode gipengaha. Dingtang dingtang a·songrango da·ode gipengaha. Uni giminsa me·asa me·chik skango an·chingni traditional dakba gita me·a me·chik bia ka·anirangde namen komiangengaha. America gita dakgiparangode dongangjaengaha. Uni giminsa iako Saitanara dakna gita kam ka·enga aro ian global reset dong. Da·o ia globalist-rangni miksonganio iaba mingsa ong·a, family role identity-ko gimatna kamrangko ka·enga Saitan. Uni giminsa an·chingni Kristian nokdangrang iako bi·achi warachakna nangenga. Amen. Hallelujah. An·ching ia Isolni an·chingna ong·atgimin nokdangko an·ching name rakkina gita, an·ching namen rake kamko ka·na nangenga. Maina iade America-osan ong·aija, iade Europe-osan ong·aija, an·chingonaba iade re·baenga. Maina iade spirit-sa. Namgijagipa Saitanni gisiksa iade. Uni giminsa iade re·baenga an·chingonaba. Uni gimin an·chingde iako, an·chingni nokdangrangko nosto ka·na man·jana gita, an·ching Kristian nokdangrang, bi·achi mondolirang, an·ching bi·achi warachakna nanggen. Amen. Hallelujah. Uni giminsa racial identity, sexual identity, family role identity-rangko gimatna, ethnic identity-koba, an·chingni jat ong·giparangkoba gimatna gita Saitande kam ka·enga. An·ching A·chik jat, Boro jat, Dalu jat inggiparangkoba, ja·mande ia jat ingipakon on·jawa. Da·o an·chingni India a·songo maiko dakenga? Manipur-o mai situation ong·enga? A·brio Kuki manderangni dongenggipa a·ako ra·sekna, da·ode Meiteirang, a·kaulio donggipa Meiteirangna Scheduled Tribe identity-ko bisongnaba on·na nanganggipako dakani giminsa da·ode golmal ong·enga uchide. Iara maia, da·ode bisongde Scheduled Tribe-de ong·jachim, indiba bisongna tribe-ko, bisong a·brini mande inggipa maibako identity-ko on·na gita sorkari kamko ka·aha. Da·ode ia manderang ia tribal identity-ko man·a ong·ode, Kukirangni a·brio donggipa a·arangko bisongde ra·na man·gen. Da·o dipetde a·brio donggipa a·arangkode Kukirangni an·tangtangni bisongni tribal Sixth Schedule-o pangchakeming uamangde warachakna man·a. Indiba da·o ia tribe ong·gijagiparangna tribe identity-ko on·a ong·ode, bisongde an·chingni maibarangoba, an·ching a·songrangoba re·baaigenok. Re·baengo an·chingni a·arangko ra·na gita man·aigenok, maina bisongba tribal ong·aha ingipao. Uni giminsa da·ode ia an·chingni ia ethnic identity-koba gimatna kam ka·enga. Iarangni gimikan Saitanni kamrang ong·baenga. Uni giminsa an·chingde namen ia salrango namen simsakna nangenga. Aro bon·kamaode an·chingni spiritual identity, an·chingni gisikni gita janggi tanganiko, gisikni gita bebe ra·anirangko gimatna Saitan rake kam ka·enga. Na·simang knama knakujaengenba, da·ode artificial intelligence namen a·gilsakko giproroenga. Aro ia artificial intelligence-de iade computerized, iade robot-rang ong·a, computerized machine-rang ong·a. Da·ode ia AI ine agana English-chide, artificial intelligence ine agana. Da·ode ia artificial intelligence-sa gitalgipa sastroko sena am·enga. Knahama saobarang iako? Knama knakuja? Knakuja. Anga na·simangna PowerPoint-o debokchina. Da·ode uarangkode maibajawa. Indiba ia AI-sa, artificial intelligence-sa, ia computerized robot-sa, da·ode computerized machine-rangsa gitalgipa sastroko segenokna. Je AI-an janggiba dongja, gisikba dongja, machine-sa, uasa sastroko segenokna aro ia sastrosa a·gilsako chong·motgipa sastro ong·gen. Maiko dakenga? A·gilsakni manderangni spiritual identity-ko gimaatna kam ka·baenga. Ian Antichrist-ni somoio Babilon songno Babilon toromko dakna gita, ian Babilon torom ong·gen ultimately-de. Bilsi 7 tribulation-ni somoio ian Babilon torom ong·gen a·gilsak. Uni giminsa da·ode ia AI, ia Bible-ko sena gita uamang kam ka·enga. Aro ia artificial intelligence je Bible-ko segen uasa chong·motgipa Bible ong·genna, an·chingni ia Bible-rangkode gimaatna kam ka·gen. Miksonganira maia, an·chingni spiritual identity-ko gimaatna kam ka·enga. An·chingni gisikni gita bebe ra·anirangko gimaatna kam ka·baenga, a·gilsako da·alo. Uni giminsa da·ode mija mangmang re·anggipa jao, Germany-o skanggipa AI gilja ka·dila. Sak 300-rang giljao asonga. Aro uano screen-o artificial intelligence-sa sastro skia. Uade pamong ong·ja, uade computerized robot-sa, anga na·simangna video-ba mesokna man·gen, jeba ong·china. Ua AI-sa, artificial intelligence-sa, ua computerized robot-sa gilja ka·dila, sak 300 mande uno asonge knatokenga ua AI-ni skiako. Je machine-an janggiba dongja, ka·tongba dongja, gisikba dongja, indakgipasa da·ode sastro skienga. Aro iako a·gilsak gimikko dakna gita kam ka·baenga. Uni giminsa, an·chingde, bebe ra·giparangde, beben arimbeani salrangode an·chingde dongjawa, una skangan an·chingde re·genok. Uni giminsa an·chingde an·tangtangko Jisuni re·baaninaba tarina nangenga. Amen. Iarang gimikan an·chingni Gitel Jisu re·baengaha ine a·gilsako sakki ong·enga. Iarangan sakki ong·enga. Uni giminsa da·ode an·chingni spiritual identity-koba gimaatna Saitan kamko ka·baenga. Namen an·ching bebe ra·giparangnade namen andalgipa salrang re·baenga. Indiba tribulation re·bana skang Jisu Kristo an·tangni manderangko a·gilsakoniko rimangen. Aro iakosa an·chingna Titus an·chingna agana, the blessed hope ine agana. Ia namgipa katchaani ka·dongani ine agana. Katchaani ka·dongani, blessed hope. Uni giminsa an·chingna ia a·gilsako dakgipa ong·baengon an·chingna namgipa katchaani ka·dongani donga, aro uara maia Gitel re·baenga. Amen. Hallelujah. Jisu re·baenga. Uni giminsa mondolina an·chingna ia ka·dongani donga, indiba da·o an·ching a·gilsako dongenga dipetde an·ching ia ong·aenganirangko warachakna nanggen. Uni giminsa ia global reset-de iasa ong·baenga. Da·o a·gilsak gimikko, da·ode ia globalist-rang sason ka·na gita dam·baenga. Indiba ultimately-de uamangni kamara masko chu·sokgen, jensalo Antichrist a·gilsakko parakgen an·tangko, uno iarang gimikan ong·aigen. Manderang da·ode bebe ra·e, an·chingni Jisuko bebe ra·a gita bebe ra·gipara bebe ra·e dongna man·jawaha, watangako man·giparang. Aro uandake ia Antichrist-de Bible-o agansoa, biaba saksa haida homosexual mandesa ong·naba donga. Maina Daniel-o an·chingna agana, biade me·chik ingipanan mikbokani dongjana ia mandede, Antichrist. Uni giminsa da·o jekon a·gilsako nikbaenga uan ia mandeba a·gilsako sason ka·na am·enggipa, dilgipa Antichrist-ba, iaba homosexual-sa ong·naba donga, gay-sa ong·naba donga, maina Daniel-o namen agansoaha, biade me·chik ingipako biade maibajawa. Biade jegalaigen. Uni giminsa iarang gimikan uno ua somoiode me·a me·chik bia ka·anirangkoba haida changpenggenok, haida ua somoiode an·chingni batanggimin somoirango bia ka·e re·baa gita dake bia ka·narang man·janaba dongaha, mandeni sexual identity-rangko gimaatgenok, aro uandake an·tang toromni gitaba gimikkon destroy ka·genok, aro uandake Antichrist-ni somoiode a·gilsako rike bebegen, indiba praise God, Jisu Gitelna tarie dongsokgiparangde ua salrangko, ua somoirangko nikjawa. Amen. Hallelujah. Nang·ni sampo asonggipana aganbo, na·a Gitelna tarie dongsona nanga ine aganbo. Amen. Haleluya. Maina an·chingna Bible-o changni chang an·chingna agana, Matthew odhai 24, pod 42, 44-rang an·chingna agana. Uni gimin na·simangba tarie dongbo. Maina na·simangni chanchisogija somoio Gitel re·baa. Amen. Aro Matthew odhai 44, 24, 44 an·chingna agana. Uni gimin na·simangba mikrake dongbo ine agana. Minggni kattako an·chingna agana. Mingsara tarie dongbo, aro mingsara mikrake dongbo. Amen. Ong·jaode tribulation-ona re·angaigen. Tarie dongjaode, mikrake dongjaode, aro bebe salrangona re·angna nanggen. Uni giminsa ua salona, aro bebe salona dongna nangjana gita an·ching ua salrangna skangan an·tangtangko tarie dongna nanggen. Amen. Indiba da·sio agangimin gita mondolirang namen wangskaenga. Namen tusiangenga. Giljarang namen ia salrango bilgrienga. Indiba praise God, na·simangni iano atmosphere-ko anga nigenchim ong·ode, ua gisikni gita tangani atmosphere-ko anga iano feel ka·a. Uni gimin anga bebera·a, Gitel na·simang baksa donga. Aro iako na·simang chingchawatna na·simang kam ka·na nanggen. Amen. Haleluya. Na·simangni gisikrangko chingchawatna, Isolni Gisik Rongtalgipachi chingchawatna na·simang kamrangko ka·na nanggen. Uni gimin da·sio an·chingna jokgipa Assistant Pastor Arak aganatenga, Bible study donga, Bible study-ona re·babo, ineba. Na·simang agangimin gita bilsi 20, 24 bilskangrango, ma·giparang, na·simangni ma·giparang, pagiparang, namen Isolni kattana okkria, namen Isolni kattana ka·paka. Uamang chingko da·si agana gita wal 1 bajirangonaba Sastroni gimin chingko question ka·a, chingko sing·a. Isolni kattarangni gimin uina ska. Ua ka·oksiani, ua ka·pakani na·simangoba ong·na nanga, uko na·simang chingchakna nanggen. Uni giminsa Bible study-rangko donenga ong·ode, Isolni kattarangko skie ra·naba re·babo. Amen. Isolni kattarangko skie ra·bo. Na·simang Isolni kattarangchi an·tangtangni ka·tongrangko gapatbo. Uni giminsa, an·chingni salrangde namen namjaha. An·chingni salrangde namen namjaha. Iako Paul katchieke an·chingni salrangnaba Paul ia an·chingna agana. Ephesians-rangna odhai 5-ona an·ching re·angna. Ephesians-rangna odhai 5. Okay. Ephesians-rangna odhai 5-o, iano Paul an·tangni chasongo, Ephesus-o donggipa mondolini bebe ra·giparangna Paul ia kattarangko agana. Ua Ephesians-rangna odhai 5 pod 14, na·simang see ra·angenggiparang see ra·angbo, na·simang iarangko poraibo. Iano Paul mikrakatenga, Ephesus-ni bebe ra·giparangna. Uni gimin agana, tusigipa mikrakbo, aro sigiminrangoni chakatbo, unon Kristo nang·ko teng·sudagen. Amen. Jisuara nang·o Jisuko basako nikgen. Nang·o Jisu Kristoko basako nikgen. Jisuni seng·aniko na·ara basako parakna man·gen? Jensalo na·a gisikni gita tusiaoni na·a mikraka, aro gisikni gita siaoni na·a jensalo chakatgen, unosa Kristoni seng·aniko nang·o nikgen. Amen. Haleluya. Uni giminsa Paul Ephesus-o donggipa bebe ra·giparangko mikrakatenga. Tusigipa mikrakbo aro sigiminrangoni chakatbo, unon Kristo nang·ko teng·sudagen. Amen. Nang·ni sambao asonggipana aganbo, an·chingde tusijanane ine aganbo. Amen. Haleluya. Tusiname. Ne? Tusiname. Uni giminsa iano agania. Tusigipako mikrakchina agania. Aro sigiminrangoni, sigiminrangoni ine agana miksonganide, be·enni gita sigiminko miksongja, gisikni gita sigiminkosa miksongenga. Gisikni gita sigiminrangko mikrakbo, chakatbo ine agania. Pod 15 an·chingna aganenga, uni gimin name dake nibo, na·simang maikai re·ruraha ine aganenga. Uni gimin name dake nibona, na·simangara mai dake re·ruraenga ine aganenga. U·igijagipa gita dakgija, u·igipa gita dake re·rurae, cholko an·tangtangna brebo, maina salrang namja. Iako Paul beben Ephesus-o donggipa bebe ra·giparangna aganenga, indiba prophetically, katchi dake, an·chingni chasongnaba Paul iako agananga. Amen. Isolni katta, katchi dake an·chingnaba ia kattarangko aganangaha. Uni misa name dake nibone, ine Paul aganenga. An·tangtangko name nibo, mai dake na·a re·enga. An·tangni bebe ra·ako name nitaitaibone, uni misa an·chingde ia salrango Saitanni sinjetanirang re·baengon. Dingtang dingtang ramarang gita Saitanni sinjetanirang re·baengon, aro an·chingko salonengon, an·chingko galonna gita salonengon, an·chingni bebe ra·anirangko bilgriatna kam ka·engon, an·chingni Isolna ka·pakanirangko chelatna an·chingko kam ka·engon, Jisuni chelatna kam ka·engon, an·ching an·tangtangko nitaitaibona. Paul aganenga, name dake nibone an·tangtangko, na·a mai dake re·enga. Na·ara namengama, an·tangko na·ara name riknaba donga, indiba na·ara nambebeengama. Maina salrang namja ine aganenga. Cholko brebo, somoi man·batengon, na·simang an·tangtangna somoiko waste ka·nabe ine aganenga. Somoiko gimaatnabe ine aganenga. An·chingko, an·chingni somoirangko cha·uenggipade. Da·ororo an·chingni somoirangko cha·uenggipade mobile ong·a. Da·sio an·chingni pagipaba aganatenga. Nang·ni gamchatgipa somoirangko, an·chingni sakantini gamchatgipa somoirangko mobile cha·uabe. Nang·na, nang·ni janggi tanganina na·a maiba patianiko man·gnioniko ua kamrangchi patianirangko nang·na miss ka·atenga, nang·ko miss ka·atenga. Beben, an·ching mobile-oba sastro skianirang donga. Mobile-oba da·o gita chinga an·tangtangba nia, da·o gita sastro skigiparangko nia, indiba bang·a somoio, nang·ni gamchatgipa somoiko mobile-an gimaatenga. Nang·ni Isol baksa relate ka·ani somoiko, nang·ni Jisu baksa nangrimani somoirangko mobile-an cha·uamenga. Uni giminsa Paul aganenga, name dake nibo, na·simang maikai re·ruraha, an·tangtangko nipilbo, ineming Paul aganenga. U·igijagipa gita dakgija, u·igipa gita re·rurae, cholko an·tangtangna brebo, somoiko gimaatnabene, ineming aganenga. Na·simang nangai nangjai kamrango an·tangtangni somoiko gimaatnabene, ineming aganenga. Iano cholko an·tangtangna brebo, somoi man·batengon namana an·tangni somoirangko jakkalbo, maina salrang namja, ineming aganenga. Salrang namja. Pod 17-o aganenga, uni gimin u·igija ong·nabe, indiba Gitelni namnika mai uko u·ibo. Na·simang u·igija ong·nabe, indiba Jisuni Gitelni namnikanira maia, Isolni namnikanira maia, uko na·simang niatbo, ine aganenga. Uni giminsa Gitelni sikanira maia. Paul aganenga u·igijagipa gita dakgija, na·simang u·igipa gita dakbona. Aro Gitelni namnika mai, ia kattakosa note ka·bo. Gitelni namnika mai uko u·ibo, ineming Paul aganenga. Dakode Gitelni namnikanira maia? An·ching uko ma·sina nanggen. Gitelni namnikanira maia? An·chingni Robibar anti giljachi pangchipe re·baanian uan Gitelni Jisuni namnikanima? An·chingni bi·anian Gitelni namnikanima? An·chingni bak 10-ni baksarangko, on·anirangko ra·baanian Gitelni namnikanima uan? An·chingni janggirangko angna re·okatangani uan Gitelni namnikanima? Gitelni namnikanira maia? Uko u·ibo ine agana Paul. Jisuni namnikanira maia? Uko u·ibone ineming aganenga. Chanchie nibo na·simang, maia Gitelni namnikani? U·igijagipa gita daknabe, indiba Gitelni namnika mai uko u·ibo ine aganenga. Uni giminsa Jisuni namnikanira maia, Gitelni namnikanira maia? An·chingni Robibar changanti gilja re·baanianma, an·chingni bi·anima, an·chingni janggirangko angna re·anganima, an·chingni on·anirangko bikchipe on·anima, Gitelni Jisuni namnikanira maia? Da·ode, ia je Ephesus mondoliko Paul mikrakatenga chim. Je Ephesus mondolikon Paul mikrakatenga·chim, da·ode ia apsan mondolina adita bilsirang ja·mano Jisu Kristo Johanko ge·etenga. Johan, ia Ephesus mondolina chitiko seabo. Je mondolikon Paul mikrakatenga·chim, je mondolikon Paul mikrakchina aganengachim, simsake dongchina aganengachim, an·tangtangni re·anirangko nipilchina aganengachim, da·ode ia on·anirangko on·na nanga, janggirangko on·na nanga, bi·anirangko dakna nanga, uarangko dakna nanga, namjangja. Indiba iarang pilakna skang, na·a nang·ni skanggipa ka·saaniko Jisuna on·chengna nanga. Amen. Jisuna ka·paakani, Jisuna ka·kusiani, bini mikkangko ang·na skani. Uni misa chinga Shillong giljaoba, chinga re·anggipa bilsirango chinga Bible study-ko, Budbar attam attamo chinga Bible study-ko dona. Indiba namen dukni, Bible study-onan baskobade sakbonga, baskobade sakchikimba ong·ja. Indake san sokaia. Mingsara indakeba ong·a, chingade Shillong giljaode bang·batan kam ka·e cha·gipa, office-rango re·gipa ong·ani gimin salgimik office-o dongeming haida attamo gilja re·bana neng·aba, neng·engaba donga. Indiba jeba ong·china. Indiba Bible study-onan namen komia re·bagiparang. Basakobade uan da·o agana gita sakgittam, sakbri, sakbonga, indakerangsan ong·aia. Uni giminsa ia bilside Isol angni ka·tongo iakon on·aha. An·chingni mondolirangni bebe ra·giparangni gisik ka·sinanganira ianba Jisuna ka·paakani dongjajok. Jisuni mikkangko ang·na skani dongjajok. Jisuna ka·kusiani dongjajok. Uni misa Isol angni ka·tongo iakon on·aha, ia Bible study-ni somoio worship evening-ko dakchina. Gitelni mikkangko ang·na, olakkiani attamko dakchina. Isol angni gisiko on·ahani gimin, chinga ia bilside da·o baditaba ja·manengaha. Chinga Budbar attam attamo worship evening-ko dakenga. Sastro skiani dongja, chinga Bible study-ba dongja. Sastro pangchakna mingsako poraiatgen, poraiemung Isolo bi·e, uan worship-ko kantasa. 5:30-oni 6:30-ona kantasa. Mamungkoba dakja Isolni mikkangko ang·na mangmang, olakkianiko dakna mangmang. Uko chinga somoiko ra·aha. Praise God, da·ode manderang re·baenga. Amen. Worship-na re·baenga, aro ua somoio Isolko olakkitokenga, aro andake maina anga iako dakatna gita angni gisikona re·baahana, manderang skanggipa ka·saaniko Jisuna on·china. Amen. Jisuni mikkangko ang·na re·bachina manderang. Jisuna ka·paakani, ka·kusiani atchichina ka·tongo ua re·bapilchina, ua chakchachina. Da·ode chinga Budbar attam attamo, da·ode worship-ko dakatode, basakobade sak 20, basakobade sak 26, aro basakobade unaba batangenga, da·ode manderang re·baenga, kantasa Gitelni mikkangko ang·na, aro andake Gitelni mikkangko chadengna, da·ode manderang re·baenga. Na·a iako dakata. Anga na·simangkoba encourage ka·na sikenga, na·simangba antini jatchio je somoioba attamo kantasarang mamungko dakgija, Sastro pangchakna mangmang mingsarangko poraiate, na·simangba olakkianiko dake Gitelni mikkangko ang·bo. Amen. Jisuni mikkangko ang·na re·babo. Maina Gitelni namnikaniara uan ong·a. Uni mikkangko ang·china, una ka·sachina. Amen. Jisuna ka·sachina. An·chingni mondolini giljani kamrangna skangba, Jisu maiko am·enga, angni nangni una ka·saaniko am·enga. Amen. Uni giminsa, na·simangba iako dakbo, angade encourage ka·gen, antini je somoiba attamo attamsa, na·simangba kantasa ong·china, kantasa adaba ong·china, na·simang teng·kae, na·simangba Gitelni mikkangko ang·na, na·simang olakkiani attamko dakbo. Bebe ra·a, bang·ani janggi tanganirang dingtanggen. Amen. Maina, an·ching bebe ra·giparangoba Gitelni mikkangko ang·na skani ua dongjaha, Jisuna ka·paakani dongjaha. Uni giminsa, Jisuna an·chingara maidake re·bagen, mingsasan chol dongaia, olakkianichi. Amen. Worship-sa Isolni ka·tongona rama ong·a. Amen. Olakkianisa Isolni ka·tongona rama. Uni gimsa na·simangba olakkiani attamrangko dake, na·simangba mamingkoba dakejahai, an·chingba Gitelni mikkangko am·na, Jisuko olakkina, an·chingni ka·saako bina on·na, hai antini dakgipa attamo an·chingba dakna, ine na·simangba dakna man·gen. Amen. Haleluya. Aro ua attamode na·simang mamingkoba dakjabe, Gitelni mikkango chadenga. Amen. Jisuni mikkango chadenga re·babo, Jisuko olakkibo, aro uandake Jisuna nang·ni ka·saanirangko aganbo. Amen. Maina uasa, uni gimsa namen rakbea mikrakatanide donga ne. An·ching Jisuna skangni ka·saako on·jaode, indide, an·chingko manenga baksanaba warning-ba donga. Iano Jisuni warning-ara maiara mikrakataniara. Iano aganina namen kenbeani. Uni gimin na·a jeoni ga·akaha uko gisik ra·bo. Jisuna skanggipa nang·ni ka·saako on·gijaniara na·a backslide ong·aha. An·chingde bebe ra·giparang maiba namgija papko dakosa backslide ong·ane jangchia. Indiba nang·ni skangni ka·saako ba na·a skanggipa biapko Jisuna on·chengjahaode, nang·ni janggi tanganio na·a Jisuna skanggipa ka·saako on·jahaode, uan backslide ong·aha. Uan bebe ra·aoni ga·akaha. Uni gimsa na·a jeoni ga·akaha. Iano aganenga Jisu, uni gimin na·a jeoni ga·akaha, uko gisik ra·bo aro gisik pile skangni kamrangko ka·bo. Jisuna ka·sagijagiparangde gisik pilna nangenga. An·chingde namgija paprangko dakosa gisik pilna nangani chanchia. Na·a Jisuna ka·sajaengaha ong·ode, na·a gisik pilna nangenga. Jisu aganenga. An·tangtangko nipilani, na·ara Jisuna ka·sabebengama? Na·a Jisuna Gitel nang·na anga ka·saa inema? Pringo chakate, na·ara Gitel Jisuni mikkangko am·chengengama? Ma atera·e a·bachi katamaengama bariba ganrangchi? Na·a pringo chakate nang·ni skanggipa ka·saaniko, skanggipa pringo chakate nang·ni skanggipa biapko Jisuna on·chengengama? Na·ara Jisuna nang·ni ka·saako aganengama? Uni giminsa na·a Jisuna ka·saani dongjaengaha ong·ode, ka·sa chongmotani. Me·a me·chik mikchagriko jekai ka·saa, uandake an·chingba Jisuna ka·sana nanga. Una bang·en an·chingde ka·sana nanga. A·gilsakni gita segipa jikgipana baita ka·saenga, jikgipa segipana baita ka·saenga, una bang·en an·chingde Jisuna ka·sana nanga. Amen. On·jaode na·a backslide ong·aha, Jisu aganenga. Uni gimin na·a jeoni ga·akaha uko gisik ra·bo, aro gisik pile skangni kamrangko ka·bo. Amen. Warning, uni ja·manode warning-ko on·enga, ong·jaode, anga nang·ona re·bae, nang·ni gasako biaptangoniko jikgen, na·a gisik piljaode. An·chingara bebe ra·gipa sakantian Kristoni chakkiko ra·bitgipa gasarang ong·a. Amen. An·chingni Gitelni chakkiko ra·bitgipa gasarang ong·a. An·ching Jisuna ka·saani dongjaha ong·ode, Jisuna an·ching ka·sajaengaha ong·ode, indide Jisu aganenga, anga re·bae nang·ni gasako biaptangoniko jikatgenok. Anga nang·kode dingtangatgenok. Aro iani namen kenbegni, iani mikrakatani ba warning ong·a iani an·chingna. Nang·ko biaptangoniko jikatgenok, na·a gisik piljaode. Uni giminsa, ka·sarang, an·ching ia salrango, an·ching gisikni gita, an·tangtangni ka·tongo gisikko chingchakna nangenga, an·ching Jisuni mikkangko am·na nangenga, an·chingni ka·saanirangko an·ching Jisuna on·na nangenga, an·ching Jisuna ka·pakani, ka·oksianirang dongna nangenga, aro uandake an·ching Jisuna an·ching an·pile bakgriktaina nangenga. Amen. An·ching bebe ra·gipa ong·naba donga. An·ching giljao worship ka·e, hallelujah, praise the Lord dake olakkigipa ong·naba donga. Indiba an·chingni personal life-o, an·chingni bebe ra·e janggi tanganio, na·ara Jisuna, na·ara nang·ni skangni ka·saako, na·ara on·engkuama? Nang·ni ka·saaniara Jisuna dongengkuama? Jisuni mikkangko nikna nang·ni ka·tongo ka·oksiani dongengama? Jisuna ka·pakani dongengama? Bini kattarangna okkriengama? Bini kattarangna ka·pakengama? Iasa Gitelni skani ong·a. Amen. Hallelujah. An·chingni giljani kamrangde secondary-sa, ne? Mondolini kamrangde gnigipa.